Goakorwa Masimba Ward buna omonyaribari, na intwe ntoichanete ase amang'ana agokorekana ase county yaito ya Kisii County, mono mono amang'ana buna aya Simba agokora buna omogabana, oyominto monda, takonyora chingaki arakonye omonyaribari, egekogera takoegwa ibaga na omonto okorokwa Simba Arati. Abanto baminto bare ororo buna bono omonto oito Nyakeramba. nomonto ominto buna omonyaribari, omoibi oyo twamoete chikura chi'oboteregita akaiba akabutwa. Ekero asoa ecounty, aga- akaiba amaguta akarua ororo. Nkura ki toramoakere bakacha kororekana buna omonyaribari? Nkura nchiyo. Omwana ominto okweroka nse nse iga asogete ka, enyomba eye asogete mbari konyiomera mwa monda na mwa moriango mbari gokora ki? Mbari konyiomerana. Ominyoka otonya, ominyoka osimba arati. Gaki otagwancha bw'esike, osobere ase onyiomire egekogera totakeiri koba oo obeterereti konyiomwa ororo. Nyomba eria mori konyiomerana. Osike tonya buna omokungu twaete chikura chia Kisii County. Osike monda buna omosacha bw'abanyaribari. Ekio omoerio, simba nonya ninche masimba gwatimgati morembe gwachandire omo MC one okorokwa Bosi Mairura. Otagotoa ribaga gaki nintokorerwe amagendo buna abanyaribari. Mbuya mono.